Tha Pàirc Nàiseanta Canaima ann am Venezuela am measg nan àiteachan a chaidh a chomharrachadh leis an UN mar làrach dualchas na cruinne. Ach ann an 2016, ghairm an riaghaltas rud ris an abair iad Àirc Mhèinnearachd Orinoco a bheir a-steach sgìre cho mòr ri Portagail. SOS Orinoco has identified 59 illegal mines inside the World Heritage Site, Canaima National Park. They've invited and allowed state and non-state actors, including the Colombian guerrilla and local Venezuelan gangs, to control these mines. Tha dealbhan saideil a' sealltainn gu bheil mèinnean nam pailteas air feadh na sgìre far a bheil treubhan tùsanach a' fuireach. Tha cuid dhiubh sin air bruidhinn a-mach nan aghaidh, fiù 's aig an UN, ach tha am beathannan ann an cunnart ri linn. Thuirt i, leis gu bheil mi air oifigearan an riaghaltais a chàineadh, air bruidhinn a-mach an aghaidh coirbeachd, faodaidh iad mo thoirt air falbh aig àm sam bith. Bidh mise faiceallach, ach ma thachras càil rium, chan eil mi airson 's gun cosg iad ùine mo shaoradh. Bidh na mèinnean a' dèanamh sgrios air a h-uile uisge agus bheir iad buaidh fharsaing air co-chomann nan treubhan tùsanach ann an iomadach dòigh. It's alarming. I mean, you have children being exploited, many girls being sexually exploited. That's what the High Commissioner said very clearly in her report to the UN Human Rights Council. You have extrajudicial killings, you have the military colluded with irregular armed groups. And I'm not even getting into all the problems related to extreme poverty, disease, you know, lack of access to health, et cetera, that indigenous groups are experiencing in Venezuela due to the humanitarian emergency. Tha Venezuela am measg nan 10 dùthchannan leis a' bhith-iomadachd as motha san t-saoghal. A rèir an riaghaltais, tha iad a' dèanamh mèinnearachd aig eòlasach. Ach tha rabhadh a' tighinn. We now have huge extenses of Amazonian forest in Venezuela that is poisoned by mercury. Once you have mercury in the rivers and in the vegetation, it takes centuries to eliminate. Tha iomadach dùthaich, an Rìoghachd Aonaichte nam measg, air casgan malairt a chur an sàs an aghaidh Venezuela. Ach tha beachd ann nach eil iad sin ag obair. Thuirt i, chan eil na casgan a' toirt buaidh air muinntir an riaghaltais. Tha iad a' toirt buaidh ormsa, air mo theaghlach, air mo shluagh, air mo nàbaidh, air na h-euslaintich. Chan eil cuingean leighis againn an-dràsta. An-dè bhàsaich dithis air sgàth 's nach robh antibiotic aca. Cha bhi muinntir an riaghaltais a' bàsachadh. No se está muriendo la gente del gobierno. 'S e Venezuela an dùthaich leis an stòras ola as motha san t-saoghal, ach bhon a chaidh an gnìomhachas a ghabhail thairis leis an stàit, thuit na tha iad a' giullachd gu mòr. Air sgàth sin, 's e an òr a chumas a' dol iad a-nise. Ged a dh'iarr am BBC beachd Ministear na Mèinnearachd ron a seo, cha d' fhuair iad freagairt. Andreas Wolff, BBC An Là.